Nkogosiarera nde amache a morero, nkogosunyunta nde buna ekogoto iga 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 iga. Aye tari mosacha, aye tari mosacha, Eh, inche gose aye tari nomo ogosaba mosacha omokungu in chi short. ng'a bono tindi mosacha ogo omokungu ogosaba chibesa? Ee, inche tindi mosacha naende. Togosoka nosoka kare okong'ea gotara na abakungu abande ekenyoro goeta, togosoka nosoka. Ko obwo Ng'a. onyuomete obwate mpaka abana abakungu okona kominyoka nabarabwo chinsana goeta. Nki omosacha bono oisaine? Inche neng'iti nkominyoka orosana, eng'iti inche neng'iti. Inche Aye ne. egento gioka keragokanye aye na Okimu, inche gocha tonyendetera. Okimu ngokanye. Oiranie omonwa oyio ase kwarusia aye. Okimu gose okimu ng'a nkonyora nakoire. Aye bono onye niki? Richibu nerimo. Obogorie ebimwana biria biago osankerereti, osankerereti, oichoreti, oichoreti, o- oche nkoefe onyore chiduka maate aria, okanyage kubwa kubwa. Nkoigwa ore egento ekio? Utakanyaga Kubua, kubua, naende rero inche nkorokwa egento ekebe eriogo, endong'ani enyamotoso. Igo nkogenda, inche ekero gwakure inche gogotindekera abana banyene omobura. Kanyaga kubua, kubua, sense. Korera epaara aria. Bono tata, ki bacha gotokwania? Ei, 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 ei. Bono amakwani na. Asagane aka, When I'm talking don't talk. Onyigwete? Naende otakeire emete emenge sana. Oyo nomosacha oo bono kwaretera? Abasani. Oyo nomosacha oo kwaretera basani bagencho ki? Nere abasani baito. Omosani ntagete igaa nomosani mogosoma nere esukuru, mogosemania egento kerabakonye. Tari mong'e kondetera abamura gocha iga iga bo bono mbosoku ki obo? Eh? Kwanza tata tiga nagotebie, ebashi bacha gototebia Sunday toende. Ebashi nki? Kere eparty. Ebashi nki? Motagontebia manye. Eparty? Eh. Gokora ki? Moende gokora oki? Kera goserereka tometi? Ekero mwaserekire mwaserire, mokore ki? Kera toirane. Oo. Ngwategerera ore, ase oboriri bwao boigete, na obong'aini bwane bochagete gochigwa. Nonyigwete? Igo bono ekero mwakorire party, moche gocha igaa monsendere chinda, eh, mokanywa, mondetere chinda gocha igaa motoneti bono ng'a tunaenda kwa chief. Bono iga, aya, aye nyaroke. Tintageti kobarora bwone iga naende, eri nerichiko, gochinga buna obo tintageti iga. Ebe the last time nkobarora igaa. Naende motware chiagenda mogochiira emechie y'abanto, mwaigure? Buna omanyete mbono more abake mbono mogokina. Kogenda omochie bwa omonto aria okogenda ng'a komokwania komokwania. Amakwani eye amanene ya amakwani naende ere abairi mbari gocha. Ase eng'encho ya abana mwasareki, oyong'o kwanza omanyete nare okomanya buya, tagonsekera inche tindi goseka, bono ogoseka mbwate amaene ngoseka, mbwate era. Gachia mosike omochie oyo igaa, gamba omogambi, ogocha ne agenda, ekebanda otagete ngosainere, rirube ria esukuru. Ee, bono inche gwoka igo. Aye kemunto, tiga ngotebi iga, mokondia omotwe iga aya na moguswa omino, amang'ana natato, naende aye eng'encho, naende yategerere buya sana. Ritang'ani. Eito onywomu. Namba ibere, onye tokonywomwa, osiganwe. Ring'ana ri'omoiso neri, ria gatato, ong'anya korwa enka eye. Nakwane naende nakorie. Tokoririe mosacha oria. Ee, tetonyuomwa, tetonyuomwa. Nanaki? Igo nkwaigwa buna nateba? Igo nagenda gochia iga gochaka kong'a ng'io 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 ng'io. Igo oroche ting'isaini? Agasagana aka. Agasagana ning'o? Egento eke nomanyete lakini nomanyete ng'a nche nche nyoko eh, ng'ite bono, ng'ite bono abanto bamanye ng'a omoiseke oitire ng'ina. Kemonto, Mama karua oo. nomanyete Mama karua tingosa. bono koigwa omwana ong'entire Mama tiga tingosari. Koigwa omoibori ong'entire omwana, esegori y'emechando, Mama ng'uma korusa egesagane eke, otaete kondetera obokembi boria mogokora iga aria na amakweri amino. Motagete? Mama manya tiga Motagete orore? Motagete ngokore rituko ria rero? Mama okong'enta. Mama nakoiborete rimo, naende ngokong'enta rimo, ngorute gochia ngogotindeka amatemo aria geticha chinyeni ime. Nomanyete? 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 Mogosu, mogosu ntige nkore egesagane eke, ntige ngeng'entere. Mama ng'entere ere ogwete ang'ente. Ntige mokore. Omogambi, Pole, namanyete ose neikere iga iga rero. Namaete ose ning'iche iga iga, otosere iga, gose neikere iga iga ase yaikire. Bono nonye nase ebashi eye nabwate, nabo ndatenene. Juu aba nabwo abasani negenete, nabwo abasani bane twabairire kome engaki entambe. Nabwo negenete boka iga. Omogambi, inche nakoeire amasikani. Ekero yaikeire iga, amang'ana buna aya, inki mokona kobangera ebinto chinche? Motagocha montebie ng'a tata tokabangete iga na omosani one tokorete ki? Namanya. Abamo nigo bachire batotebirie. Motebigwe bono iga, naende mobange ebasi eyio ekare riria. Ntamanyeti. Gochi koba Sunday. Ng'ai oyo aye? Nsokire gochia. Kwarorire ekerenga nabwate? Unaona? Mumeona? Ekiakoruera iga ntarakora gokwana ninki? A sign of disrespect. Ekioroche agochiera ntarakora gokwana ninki? Aye baba, oyo oyo tari mosani, oyo ne engoko enyang'au eh. Onye gotagete gocha, inchuo gwakwania abana abande. Lakini timbasa gokora nomo oyio nomo is a thief. Nonya na enchera yoka akorigereria agokoa goaka aka amaiso iga, oyio nomoibi, oyio na enyang'au eh. Onye gotagete kogenderera, rero etoraki engiya. Naende motebi iga, bono omotebi naende inche nakwa, timbasa komorora bwone iga iga. Nyancha, ntete gosoka iga, what's wrong? Aki tiyaba mapema mono nki ochia korigia? Omanyete nigo nanyorire omoito tobwate Kwakorete inoo mama rende okwaeire. Namete gose ngosoka ande emessage nanyorire, kagocha nabo akomotebia osokire. Sawa igo kong'u nkeiyo gwaetwa onyorwe. Sawa omotebi rende ta tingosi tang'umanya. Sawa ngos- ngomotebi ndaye. Sawa. Kokong'enta. Egento eke. Tondetere korende eyio bono. Egento eke. Otakora mama na omonene ere ase ore. Kare omwana akombe kobanyansi inse ang'e akong'enta. Sabera Inche mogusu. komorwaneria. Sabera mogusu egesagane eke. Sabera chinguru chiane chiaikire aa bono. Engore kogokora pi. Kobabeka nere batiri Kominyoka amari chinyeni ime aa, naende ngogotindeka inche bweka. Embera yao nkorema inche bweka. Rituko chisekendi nkobeka ime. Chokanyete. Naye nkoruora. Mogusu. Nyaroke yamino tete gonkora. Akondoka inche omosae inche, nabakiniri mwagotire iga. Inki egendererete aa bono? Tiga asabere gwaikire aa. Eh, ang'ite inche. Nabakiniri igaa nabarereire obokong'u, mwaikire ase mwaikire nababiokire. Eh? Eki naki arwerete bwoye bono acha gokorwania igaa. Omwana onde omosae inche, inche mama omino nabakiniri. Ekero nagotebetie ng'a kemunto tikairane bwoye, nigo mwatebete ng'a ngotinda. Sometimes mwaratema gontegerera nonya ninche. Mogusu one, bono nanchire amang'ana konya ogontebia naye ekeene. Bono ere iga, namotebirie. Natebire insa, nsa nsa, konya taraimoka ndwane iga ase eyio, enamate amang'ana na atato, eitanywa omu, gose asiganu, gose ang'anye pi korwa enka eye, narosire mogusu. Nabo kwang'eire gokwana, nyuma totaramosigana, yabwate aruga aende arigie omogaka oye ase amotigete. Aye nacha kera rituko abanto banye koigwa eriogi koruga ng'a nkemonto kemonto kemonto. Bono nere ereti iga kera rituko.